D'accord, c'est des jobs d'étudiants، عمل تاع يعني موفر للطالب. علاش؟ الطالب كي يكمل التمدرس تاعو، كاين ناس من يعني حتى المدن تاع داخل الوطن بالك ما يروحش، كاين جماعة تاع qui sont à l'extrême sud، كاين اللي préfère rester في الجامعه. Pourquoi ne pas lui donner une chance d'avoir d'abord un peu d'argent pour son travail, d'être en contact d'un aéroport, il va rencontrer des gens, c'est un espace de rencontre. احنا محتاجين للغات، يعني les gens qui maîtrisent les langues, ça va être un plus, parce que قلت لك les services, dans les services il y a aussi l'orientation. Donc pour orienter les gens et participer à cette dynamique de créer vraiment un aéroport وين حتى ما تجيش تفواياجي، تجي تفوتي فيه وقت. Et ça, c'est très important pour les étudiants.